me nyuam ua tus quaj plias dab tsi tom ntej tom qab tsis chim li lawm na. Nws yeej mob mob siab kawg nws tus txiv tuag lawm, tab sis mas tsam no nws ua tus tsis quav ntsej dab tsi lub neej ntawm kuv thiab kuv niam poj niam yuav sib ceg sib cav dab tsi los nws ua tus tsis paub tsis pom li. Ces nws rau siab ntso mus liaj mus teb lawm xwb tiag. Kuv thiab kuv niam yau wb ces rau siab ntso mus liaj mus teb, ho niam loj ces npau taws vog ces koj ua tau tshais nws yeej tsis noj li ntag, koj mus lawm ib chim nws mas ua nws mov noj yeej tsis noj cov peb ua tseg rau nws li thiab, phem tiag tiag thiab na. Los puas ntshe nws mob siab dhau lawm thiab los ua cas. Cov zaub mov wb ua tseg rau nws noj nws yeej tsis noj li ntag, nws sawv los txog nws mas ua tsuag tsuag kib kiag qe, nws xav tua qaib noj ces nws tua kiag nws qaib noj. Noj tag nrho rov qab mus pw kiag lawm. Dab tsi yeej tsis ua, ib chim koj los txog mas tsev tsaus ntuj ntwb nti mas qaib npua quaj zig qees qab vas tsis tau, nws tus me nyuam los quaj ib ib ab ab thiab tus ceb muag khub ntswg dawm lawm nws yeej tsis ntxuav tsis kov li. Yus los txog mam los mus ntxuav me nyuam, mam los mus rawv taws pub qaib pub npua, niam yau mam li nqa thoob mus ev dej npog nam kwj ha li cas los puam chawj niam yau ua hauj lwm luag ntxhi. Ho niag poj ces zaum nram qab cub koj rauv taws txhiab sov ces nws kub nws ces ib nyuag txav nram hav, sov nws ces ib nyuag txav nram hav. Zaum tib tug taub hau pau neej xuas tes txheem kiag pob tsaig zoo nkaus cov niag dev noj tau nas tsuag rau tshuaj tuag ntawd ntag. Ua hmo noj tag nrho nws tsis noj li thiab, ib chim ib tag hmo mas nws mam los mus sawv phov lauj kaub tais diav mas nws keeb khooj keeb khaaj keeb khooj keeb khaaj li. Cov lauj kaub nws xav ntsawm ces ntsawm, xav phov ces phov xwb, nws pw tag kis ntuj kaj tsis sawv, kav liam thiab. Thaum no wb sib yuav tau ntshe li ntawm 10 tawm hnub ntawd lawm thiab na, niam yau wb sib yuav na. Ces hnub ntawd niam yau peb mus teb lawm, kuv niag niam loj nyob hauv tsev npau npau tag kis ntawd yeej tsis sawv hauv txaj li. Hnub ntawd peb mus teb lawm ces niag tsov tom niam loj ntawd nws txawm mus lob tau kab ntsij ces coj los mus tso rau niam yau lub txaj ntag na, coj los mus w rau hauv lub txaj tej pam vov chaw puav ces lob plaub tau kab ntsij tag. Ib chim peb los txog ua cas tsev tuag ntwb nti xwb, ntiaj teb ntsiag twb to, qaib npua quaj zig qees ib ib ub ub, qaib los tsaus ntuj nti tsis tau nce chaw pw ho tseem quaj nplawg pem ntiaj thiab. Mam los mus rau qhauv pub qhauv pub qaib pub npua quaj zig qees mus nqa dej pog nram hav dej coj los ua hmo noj tag peb nkag mus rau tom chaw pw. Ua cas nyuam qhuav pw kiag tib pliag ntshis twb tsis tau tsaug ib tsig zog ntag lauj, hnov txob txob ho khaus khaus lawm ntag na. Ob niag me nyuam nti ua ib ua ab ua ib ua ab ho khawb